الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar! Er birimizniñ, musulmanlarnıñ yüreginde olğan iman yarığı müminni, müminge sevgini, sayğını ve şefqatnı ögrete, bu güzel duyğularğa yönlendire. Müminniñ yüreginde iman, sevgi, sayğı ve şefqat olğanda, o, etrafta olğan insanlarğa yardım ete, er vaqıt destek olmağa tırışmaqta. Musulmanlarğa, din qardaşlarımızğa yapacağımız destek eki türlü olması mümkün. Maneviy taraftan duamıznen ya da suhbetimiznen, laqırdımıznen olması mümkün. Ya da maddiy taraftan omuz bererek, qol yardımı eterek ya da para bererek, sadaqa bererek ya da yardım, maliy yardım şeklinde olması mümkündir. Dinimiz, İslâm, musulmanlarnıñ birdem olmasını, yani birlik ve bir ğaye üzründe birleşmelerini emir ete. Musulmanlar asılında Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, bir beden kibi olmaq kerekler. Bir yeri ağırğanda bütün beden bunı is etmek kerek. Ve oña köre de Yüce Rabbimiz bizlerge yardımlaşmaq içün ibadetlerimizni emir etken edi. Olarnıñ ikmetlerinden budır, elbette. Ve oña köre de şu cümleden Yüce Rabbimiz bizlerge zekât, İslâmnıñ beş temelinden birisi olğan zekâtnı ve fıtır sadaqasını bizge emir etti ve buyurdı. Böylece musulmanlarnıñ bir-birine yardım etmek kerek olğanlarını ve yardım alışqanlıqları olmaq kerek olğanını Yüce Rabbimiz bizge buyurdı, bildirdi. Zekât ibadeti, aytqanımız kibi, İslâmnıñ beş temelinden biridir, farz olğan bir bir ibadettir. Dinimizce, bay ve zengin olğan kimseler yılda bir kere zekâtnı bermek kerekler, bu olarnıñ em boyun borcudır, em de etrafta olğan fuqarelerniñ aqqıdır, çünki Allahu Teala bunı Quran-ı Kerimde böyle bizge buyura. Berilgen zekâtlar zengin kimselerniñ berilgen nimetlerge şükür ifadesidir, elbet. Zekâtlar qardaşlıq duyğularını pekite, musulmanlar arasında bağlarnıñ daa ziyade olmasını temin ete, bay ve fuqare arasında sevgi ve işançnıñ olmasını, olarnıñ bir cemaat olmasını, bir ümmet olğanını bildirgen bir ibadettir. Zekât ibadeti Ve fıtır sadaqası, elbette, saranlıq ve mal hırsından insannı qorçalay, mal toplamaqtan qorçalay, bermege alıştıra ve böylece insannıñ, zengin kişiniñ em malını temizley, em de qalpini, yüregini temizley. Em bergenge, em kimge berilgen olsa zekât ve fıtır sadaqası, olarnıñ er birine Yüce Rabbimiz bereket bere. Quran-ı Kerimde Tevbe suresiniñ 103-cü ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Olarnıñ mallarından sadaqa al, yani musulmanlarnıñ mallarından sadaqa al, bunen olarnı günahlardan temizlersiñ, olarnı arındırıp yüceltirsiñ. Beyhakiyde keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle buyura, Sadaqa berip, hastalarıñız içün Allahtan şifa isteñiz, zekât berip de, mallarıñıznı qorçalama astına alıñız, dep buyura. Zekât çeşitlerinden birisi ya da berilgen sadaqalardan birisi fıtır sadaqasıdır. Ramazan ayınıñ soñunda, Ramazannıñ soñuna yetmek sevincinen, Oraza bayramına yetmek sevincinen şükür etken musulmanlar fıtır sadaqalarını bereler. Demek ki, Ramazan ayında berilmek kerek, bayram namazına qadar ve Ramazan soñuna yetken Dinimizce bay ve zengin olğan musulmanlar em özü, em qolunıñ tübünde olğan qorantası içün, er bir qoranta azası içün bayram namazından evel muhtaçlarğa belli bir miqdarda fıtır sadaqasını bermek kerek, bu, dinimizge köre, Hanefi mezebine köre vaciptir, başqa mezeplerge köre farzdır. Ve böylece Ramazan ayında gece ve kündüz tutqan, yapqan ibadetleri eñ soñunda daa da bir dane eyiliknen neticelene. Fıtır sadaqası muhtac kimselerniñ, fuqare kimselerniñ bayramğa azırlanmasına, bayram künlerinde sevinmesine ve raat olmasına sebep ola. Fıtır sadaqasını ancaq zengin kimseler degil, er bir musulman bermesi mümkün, eger onıñ çaresi olsa, çünki musulman içün eñ birinci qorantası tora, qorantasını baqmaq kerek bir musulman. Eger de qorantasına yetecek qadar mal-mülkü olsa, qorantasına baqıp olsa, ondan soñra artqan parasınen fıtır sadaqasını er bir musulman özünden ve qorantasından bermesi mümkündir. Amma dinimiz boyunca mıtlaq berilmek kerek olğan din tarafından zengin olğan kimselerdir. Fıtır sadaqasınıñ miqdarı, qısqadan umumiy olaraq aytsaq, bir insannı bir kün içinde aşatmaq qadar olmaq kerek. Bu, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinden ve alimlerimizniñ aytqanlarından çıqa. Ve müftiyat Bu yıl fıtır sadaqasınıñ eñ az miqdarını 300 ruble olaraq belgilegen. 300 rubl olaraq fıtır sadaqasını er bir qoranta azadan bermek kerekmiz. Ondan ziyadesini istesek de bere bilirmiz. Meselâ, 500-er kümüş bermemiz de mümkündir. Sayğılı cemaat-ı müslimin, dinimiz boyunca zengin, Bay sayılğan bir kimse fıtır sadaqasını yerine ketirmese ya da zekâtını yerine ketirmese, o ziyanda olacaq, günah qazanacaqtır, çünki Allahnıñ emrini yerine ketirmegen ola. Kim ise yerine ketirse, em boyun borcunı yerine ketire, em de büyükten-büyük savap yerine ketirgen ola. Bir kimse vaqtında bunı berip olmasa, bermese daa doğrusı, zekâtnı ve fıtır sadaqasını, o, onıñ üstünden tüşmey, onı kene de onı bermek kerektir. Sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz Baqara suresiniñ 110-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ey inanğanlar, müminler! Namaz qılıñız ve zekât beriñiz. Özüñiz içün azırlağanıñız eyilikleriñizni Allah yanında taparsıñız. Allah bütün yapqanlarıñıznı körmektedir. Ona köre, sayğılı cemaat, mübarek mevsim olğan bu Ramazan ayında ve Ramazanıñ soñunda kelgen Oraza bayram künlerinde Muhtaclarnı bereketlendireyik, yardım eteyik ve başqalarğa yardım etkende, zekâtımıznı, sadaqamıznı bergende, yardım, destek etkende, olarnıñ göñüllerini qırmayıq. Çünki er bir insannıñ içinde bir ğurur bar. İnsaniy olaraq bir musulman, Allahnıñ qulu olaraq er bir insannıñ özüne köre şerefi bar, ğururı bar. Bu ğururnı, şerefni qırmağa olmay. Güzelce berilmek kerek. Eñ yahşısı bir kimse bilmegen alda bermek. İşte, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadisini hatırlayıq. Peyğamberimiz dey ki, Allah yolunda sevgenimiz şeylerden bermegence, eyilikke asıl da irişip olalmaycaqmız, dey Peyğamberimiz. Aysa, Güzel, sevgen şeylerden Allah yolunda bereyik, muhtaçlarğa, fuqarelerge yardım eteyik, bu borcumıznı yerine ketirmege tırışayıq. Yüce Rabbimiz berilgen bütün yardımlarnı, sadaqalarnı, zekâtlarnı, yapılğan Ramazan boyunca yapılğan ve yapılacaq bütün ibadetlerni, hayır dualarımıznı qabul ve maqbul eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz em musulmanlarğa yardım eterek, din. dinimizniñ tirilgeni, yaşanğanı, yaşarğanı yerler olğan camilerimizge, medreselerimizge, başqa müessiselerge yardım etmege de unutmayıq, olarnı da ayaq üstünde tutayıq ve Yüce Rabbimiz ortalıqta olğan türlü hastalıqlardan, fenalıqlardan bizlerni aman eylesin, uzaq eylesin, inşallah qorçalasın, hastalarğa acele şifalar nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.